Kevad tuleb. Tuleb vaevaliselt, aga siiski tuleb. See tähendab, et mõned mängud toimuvad ilusa päikselise ilmaga, teiste puhul on aga veidikene ka vett ja vilet. Aga see kõik käib jalgpalli juurde ning sellele on paras aeg panna silm peale. Täna saates kiirülevaade Premium Liiga 10. vooru kõige olulisematest hetkedest. Uurime, miks Kuressaare kaitsja Märten Pajunurm paneb vahele selga helkurvesti ja pähe ehituskiivri. Soccernet.ee toimetus toob teieni kõige olulisema Premium Liiga esimesest mängude ringist. Ott Järvela annab teada, kuhu tasub nädalavahetusel vutti minna vaatama. Minu selja taga hargnevad sündmused mängust Paide linnameeskond, Maardu linnameeskond. Selle mängu ja ka kõikide teiste lühikokkuvõtted on teie ees nüüd. Saab jätkata Kirsile, kellel on natukene ruumi ja läheb ka löögile Paur ja sätib palli endale ette! Tundub, et Nesterov läheb sisse. Kando! Kastis, nüüd on ka Putnik. Kando võtab Pauri ette. Pall ja tuleb vastus! Tuleb Levadia vastus! Looksu peale Loigole ja Loigo saab ka söödu hästi kätt. On Kastis värava eest läbi ja 1-0! Nüüd Sander Kapper ja viib Tammeka juhtima. Hea läbi sõlt Tutkile, Tutk võtab endale ette, Suursaar lööb ja 1-1. Suurepärane kombinatsioon Kuressaarelt, Rice söödab, Tutk võtab omaks, mängib Suursaarel ette ja 1-1 ongi olemas. Välja Järva süstivad alla, vaatame. Mis siin nüüd välja mõtleb ja astub Kovtunnist mööda. Ja olt pall alla ja läheb Paide lõpuks juhtima. 37 minuti, Andre Järva. Järgmise loo kangelast seob Paidega kaks olulist asja. Esiteks, et mängis ta eelmisel hooajal Paide eest ja teiseks, Paide linnameeskonna president Veiko Veskimägi on tema tööandja, aga mitte jalgpallis, vaid ettevõttes nimega Infrafly. Kohe saame teada, kellest on jutt. Siin minu selja taga veedab suurema osa oma päevast FC Kuressaare kaitsja Märten Pajunurm. Päevasel ajal iduettevõtte Infrafly Analytic, õhtusel ajal Premium Liiga jalgpallur.
26-aastane Raplast pärit Märten Pajunurm on endine noortekoondislane, kes alustas oma jalgpallurideed Flora süsteemis. Kõrgliiga ukse lõide jalaga lahti 2011. aastal Kuressaarel laenul olles. Kui Flora sai seejärel läbimurre tulemata, pööras ta karjääris uue lehekülje. Pajunurm siirdus 4 aastaks Ameerikasse, kust naasis mullu suvel. Martin Paterno, 2-1 Lancers! Pärast poolt hooaega Paide linnameeskonnas lõi ta tänavu talvel käed FC Kuressaarega, sest soovis vutimängu kõrvalt panustada iduettevõtte Infrafly tegemistesse. Pajunurm lööb 1-1! Märten Pajunurm! Mis asi on aga Infrafly? Eesti üks uuemaid startup firmasid, mis tegeleb täpsemalt rasketehnika rendiga, mis omakorda tähendab seda, et üritame muuta ehitussektorit digitaalseks. Hetkel on tegu väga vanakooli sektoriga ja väga vähe kasutatakse uusi nutikaid lahendusi. Sisuliselt on Infrafly rakendus, mille abil saad tellida rasketehnikat nagu Voldist süüagi. Valid sobiva seadme välja ning tellid selle koos juhiga sinna, kuhu vaja. Infraflyste sattus Pajunurm pärast ülikooli lõpetamist ja Eestisse naasmist tänu Paide linnameeskonna presidendile ja firma ühele juhile Veiko Veskimäele. Tema kuulis Paide tegevjuhilt, et nende kaitse otsib tööd. Kui sa oled mänginud sellist mängu nagu jalgpall, mis on tõesti nagu tiimisport, kus sa pead väga erinevaid nüantse siis nii mängus juba taktikaline pool mõistma, suurt pilti nägema, väga kiiresti adapteeruma ja nii edasi, et kui sa oled selle tee läbi käinud ja sa oled ka ühtlasi veel koolis käinud, lõpetanud cum laude, siis ma ütleks, et seal on kõik eeldused selleks, et sus saaks väga hea siis töötaja ettevõttes. Ametilt on Pajunurm analüütik, kuid startupile kohaselt tuleb teha kõike. Lisaks finantsanalüüsidele ja statistikast järelduste tegemistele käia ka objektidele ehitusmeestega kohtumas, suhelda klientidega ja lahendada kõik võimalike probleeme. Hommikul tuled tööle, sa ei tea, mis sul see päev täpne plaan on, et seal pidevalt asjad muutuvad ja juhtub uus asja. Infraflys töötamise üheks eelduseks on Pajunurme USA-st saadud majandusdiplom, mille ta omandas Longboardi ülikoolis jalgpallistipendiumiga. Alguses see mõte ikkis täitsa pool juhuslikult, aga kui hakkasin uurima seda rohkem, siis avastasin, et see oleks koht, kus ma saan jätkata jalgpalli põhimõtteliselt professionaalsel tasemel ja samal ajal õppida. Ja need kaks asja Ameerikas ülikooli spordiga on kokku viidud, kus üks arvestab teisega ja ideaalsed tingimused, kus ma sain 4 aastat treenida profi tasemel põhimõtteliselt 2 korda päevas ja kõik võimalused ei ole olemas ja samal ajal said ka väga korraliku hariduse. USA kõrgemas üliõpilasliigas oli Pajunurm Longwood Lancersi põhimees, kes aitas võistkonna ajaloos esmakordselt oma konverentsi finaali. Viimasel aastal kandis eestlane Lancersi kapteni vaela. Tollest perioodist on kaitsehinges üks puuduv pusletükk. See finaali kaotus ikka kripeldab, et seal meile 5 minutit enne lõppu löödi ära ja meistri sõrmus jäi nii-öelda teenimata, mis oleks nagu kogu eluks oleks olnud väga lahe asi, mida meenutada, et see finaali kaotus oli väga suur löök, aga muidu 4 aastat meil läks seal hästi ja usun, et poisid, kes minu koos sinna peale toodi, et viisime programmi kõvasti edasi ja kui enne olid nagu natuke nõrgem, siis viisime nad päris heale tasemele ja seal paar poissiga jätkavad isegi praegu profitasemel jalgpalli mängimist. Üksinda Ameerikas olemine aitas Saarema juurtega Rapla noormeel ise seisvuda ning jalgpallurina areneda. Jalgpallis läksin ma arvan, et iga aastaga natuke paremaks mängijaks ja nüüd meistriliigas on väga lõbus mängid, et kui enne seda olin palju võib-olla ei olnud nii enesekindel, siis nüüd on küll vanuse ja kogu selle kogemusega, mis sealt sain, on praegu väga naudin meistriliigas. Pajunurm laseb palli värava peale ja mulle tundub, et see pall oli ka väravas. Ja Roomer Taraev sinna keskpunkti poole näitab. Eelmise aasta lõpus Infraflysse tööle asumisega selgus, et seda on üsna keeruline klappim saada Paides valitsenud profivõistkonna rütmiga. Kuna Pajunurm ei soovinud jalgpallist loobuda, leiti lahendus Kuressaarega, kes seda juba pikalt endale oli tahtnud. Soojendamine hakkas päris ammu juba pihta, et siis kui ta juba sinna lombi taha kolis, et siis kogu aeg ei oled taga suhtes, et tegelikult ju
väljaspool treeningväljakut ju ka nii-öelda sõprussuhted on head. Eelmine aasta nagu sai vähe tõsisemalt ikkagi, saime isegi nagu ametlikus vormis kokku ja päris nii-öelda kuskil kalamaja sööma ei viinud, aga selles mõttes ikkagi tegime kohtumise ja rääksime sellel teemal nagu, et siis ta ikkagi näitas huvi üles ja siis saad see juba ametlikus vormistus nii-öelda. Kaks puudet, 12 sõõtu, Aitmo lisaring läks, 1, 2, 3. Kuressaarega taas liitumine tähendab, et Pajunurme prioriteediks pole enam elukutseliseks jalgpalluriks olemine. Mõnes mõttes võib nii öelda küll, aga nüüd olengi saavutanud. Ma arvan, miks ma olen saavutanud uue taseme, on see, et mul ei ole enam selliseid, ei ole seda pinget enam peal ja olen palju enesekindlam ja naudin jalgpalli rohkem kui kunagi varem. Ja nagu Pajunurm möönab, siis töö ja Kuressaare eest mängimine sobivad hästi kokku. Ma ei ole siin õnneks ka ainuke nii-öelda kõrgel tasemel sportlane, et siin on, neil on alati olnud ettevõttes palju sportlasi ja sellega toetatakse, et siin ei ole üheksest siiani kindel raam, et kui on vaja kuskile minna, võid minna, ei pea kellegilt luba küsima, siin on lihtsalt tähtis, et töö saab tehtud, et siin töö ei lõpe kella viiest, et mõnikord tuleb õhtul veel mõni asi teed ära, mõnikord hommikul vara võib hakkab pihta, et siin ka Gregor Arbetil on samamoodi, et kui vaja trenni minna, vaja mängule minna, pole kunagi ühtegi takistus keegi seadnud, et praegu spordikõrval selline töö sobib väga hästi. Ning kaaslastel, olgu selleks siis inimesed töölt või jalgpalliväljakult, jagub Pajunurme kohta vaid häid sõnu. Tegelasena on sõbralik abivalmis, et mõtlen, ega meil kogu see keskkond ja kõik need töötajad on siin sellised, kes kui kuskilt abi vaja on, kõik teevad ühe ühise eesmärgi nimelt. Märten on üha rohkem nagu pullimees, et ta siin nalja pärast paneb endal tihti peale kapteni paele ka peale, et see on näha, et USA-s seal ta meeskonna kapten oli ja võtab julgelt vastutust ja teeb tööd ikka täiega. No ma arvan, jalgpallur peab ka olema hea analüütik, et kui Instati numbrid tulevad, siis me Märteniga ikka analüüsime need läbi. Et on näha, et ta on tõesti suure armastusega jalgpalli juures ja et kui on trenn, siis ta ikkagi keskendub trennile ja on fookuses ja sõike pühendumus, nagu, et see on, seda näeb nagu temas kõige rohkem. Üks tugev osak jalg on ta. Tal on väga head liidromadused. Juhendab hästi. Ta on, ütleme nii, et meie jaoks üks üsna ideaalne kaitse. Premium liiga hooaeg on jõudnud nii kaugel, et esimene ring mängudest on seks korraks peetud. Mis ei meelde, mida meenutada aga paari aasta pärast, sellest teeb järgnevalt lühikese kokkuvõtte. Me oleme lõpuks ometigi murul, ehk et seda me lootsime ja murule me pääseme ka. Esimene mängude ring Premium liigas on läbi. Ja märksõnu, millest rääkida, on tegelikult väga palju. Olgu selleks siis koperdav kalju, põnev vaide või hoopis fantastiline Flora, kes on alustanud 9 mängust 9 võiduga. Esimene mängude ring on meile pakkunud treenerite vallandamisi ja vahetusi, tuliseid tervisid ja enne kõike loomulikult üllatusi. Seda me ju jalgpallilt ootame. Millise vundamendi on meeskonnad suutnud endale selleks hooajaks valada? Seda hakkame kohe arutama ja mida lubab see tulevaks hooajaks, sest tegelikult seda hooaega on ju ees veel väga palju. Veerand on selja taga, see tähendab, et 3/4 on ees. Hooaja kõige negatiivsema üllatuse on pakkunud Nõmme Kalju. Tiitlikaitsja selline algus on šokeerinud kõiki, ilmselt kõige rohkem neid ennast. Mis on selle põhjused ja kuidas sellest kõigest välja tulla? Ma arvan, et Nõmme Kaljut vaevab kaudselt nende eelmise hooaja liiga hea mäng, 0 kaotust, fenomenaalne saavutus ja kui nüüd selle aastal esimene ära tuli juba esimese soorus, siis võis aimata, et on keeruliseks sellest taastumine võib minna ja läkski väga keeruliseks. Peagi otsustati ikkagi Sergei Frantsevist loobuda, kellega algust on, et proovitakse ikkagi koos temaga edasi minna sellest mõnast välja tulla, aga see ei õnnestunud nüüd Roman Košuhovskiga
saadi viimases voorus FC Levadia vastu esimene reaalne selle hooaja esimene suur tulemusvõit kätte ja äkki läheb nüüd paremaks. Garantiid ei ole, aga suund selleks on võetud. Probleem ja mureallikas ei ole nii üheselt leitav, et ei ole seal Lilju väravaid löönud sel hooajal, ei ole seal võibolla mingil hetkel see klapp väljakul kõige parem, ei ole võibolla see isukus, mida väljakul näidatakse kõige veenvam. Ehk siis neid murekohti on palju ja siin ongi vast kõige tähtsam see, kuidas suudetakse külma pead hoida, sest mida äkilisemalt sa tormama hakkad, seda hullemaks võib asi minna. Ja noh, ütleme selle viimase tulemuse näitel on näha, et kui see pingutus meeskonna seest tuleb, siis nad võivad oma heale rajale naasta. Samas, noh, peame ausad olema, et Flora on tänaseks nendest siiski juba päris palju eest ära. 9 mängust 9 võitu. Sellise hooga ei ole ammu keegi Premium liigat alustanud. Aga FC Flora on teinud selle ära. Kui palju on selles oma osa Konstantin Vassiljevil, kui palju heal meeskonnamängul ja kuidas küll on Flora saanud pidama oma kaitse? See kvalifitseerub alati üllatuseks, kui üks võistkond on endale Premium liigas lubanud 9 vooruga lüüa ainult 2 väravat. Märk sellest, et Flora mudel ja see süsteem, mida nad praegu mängivad, toimib väga hästi, väga kindlalt. Lisaks, noh, et väravate arv tõesti oleks sedavõrd väike, on alati vaja ka õnnestunud väravahi tööd, mida Richard Aaland neile terves esimeses ringis kindlasti ka pakkus. Flora jäi ilma oma liidritest sisuliselt igas liinis või siis vähemalt igas liinis on sel hooajal kujunenud uued liidrid. Ja see on täiesti üllatav selle nurga alt, et nad on oma mängu saanud nii hästi käima. Rünnakul mäng on voolav, kaitse peab ju perfektselt, ees väravad tulevad, anna ainult mees sinna koosseisu ja noh, kohe lüüakse. Et Sorga ootas ka oma võimalust, sai selle kätte ja hakkas paugutama. Kuigi FC Flora mängijad ja ka peatreener Jürgen Henn on siin rõhutanud, et Konstantin Vassiljevil on lisaks väljakul korda saadetavale väga tähtis roll ka riietusruumis, siis on ka võimatu mitte märgata või alahinnata seda, mida ta teeb väljakul. Noh, ta on selgelt Premium liiga kõige parema tasemega jalgpallur. Kodoljusin, Kando, aga pall läks hoopis mujale ja kohe Vassiljev alustab Sinjavski peale. Sinjavski ja läheb kasti, ikka Sinjavski! Kiidame Sinjavskit, värava lööjad, aga kiidame ka Vassiljevit sööduandja. Tema pakutavad lahendused, nende lahenduste täpsus, idee ja tehniline sooritus on lihtsalt väga kõrge tasemelised ning annavad Flora ründemängule väga-väga palju juurde. Paide linnameeskond tuli sellele hooajale vastu suure unistusega. Medal. Esimese ringi järel on see medal lähemal, kui Paide ilmselt isegi oskas loota. Nad on kolmandal kohal, aga kas õnnestub neil sinna ka püsima jääda või võtavad suuremad ikkagi oma? Üllatuse valdkonda ta pigem läheb ja ma arvan, et siin on tegelikult väga suur roll sellel avavooru võidul Nõmme Kaljule, mis andis positiivse emotsionaalse fooni, mille peale siis tuugines ka see ülejäänud, noh, ütleme küllaltki õnnestunud ring. Kindlasti nende saab olema raske jätkata stabiilsuse mõttes kogu hooaja vältel sedasi, aga me ei tohiks ka oodata Paidelt korraga, ütleme, 3 hüppe tegemist, et üks samm korraga ja noh, me oleme praegu ikkagi näinud, et võrreldes eelmise hooajaga on astutud väga suur samm edasi ja ma arvan tõesti, et siin ei tasu oodata liig rutakaid suuri tulemusi. Kindlasti nad on võimelised mängima selle hooajal eurokoha peale ja ma arvan, et nad sellega kätte saavad. Eks kõik sõltub kaudselt ka sellest, et kas Kalju tuleb sellest mõõnast nüüd lõplikult välja või ei tule. Ja kui Kalju hakkab mängima, siis ma arvan, et Paide ei saa medalit. Kõigest 8 mängu oli Premium liigat mängitud, kui juba olid 2 treenerit saanud hundipassi. See on pretsedenditu Eesti liigas, aga võib-olla mitte maailma mastaabis. Kui ootamatud on Sergei Frantsevi ja Dmitri Skalašnikovsi vallandamised ja kas need sammud on olnud ka õigustatud ning õiglased?
me võime küll rääkida, et meeskond on väsinud nendest meetoditest ja nii edasi, aga Frantseviga pikendati ju talvel lepingut. Ehk siis ta oli viinud omad meistriks, ta oli teinud head tööd, meetodid tõesti väga karmid, aga see, et nüüd siin hooaja alguses vaadata kohe tema otsa, tegelikult ju ei olnud seis veel nii hull tõesti, tulemused ei olnud parimad, olid tagaslöögid, väljaku peal oli näha neid probleeme, aga need probleemid ei lahenenud ka tegelikult võluväel. Ehk siis Roman Kozhovski teine mäng Levadia vastu nüüd näitas küll hoopis midagi muud, aga see esimene mäng Kuressaarega, see näitas, et võibolla pelgalt ei olnud asi selles. Mis puudutab Narva Transi, siis see on ikkagi kosmaar võiks öelda, sest kui jalgpalli just esindusvõistkonna tähe all me hindame tulemusi, siis tulemused olid Transil olemas. Trans mängis jalgpalli, mis välistas kõik nende senised nõrkused. Ehk siis kaitse pidas Narva Transil, meeskond suutis hoida vastaseid kinni. Tõesti saadi kaotused ju Floralt ja Levadialt, aga Nõmme Kaljugagi viigistati. Ja ütleme, et tõesti võibolla väravaid oli löödud natukene vähe, aga sa ei näinud, et meeskonnas ei oleks potentsiaal või et meeskond oleks ilmatu halb. Tabeli teise poolde on praegu jäänud Kuressaare, Tartu Tammeka, Viljandi Tulevik, Maardu ja Tallinna Kalev. Kes nendest meeskondadest on jätnud meie ekspertidele kõige parema mulje? Kõige parema neist ilmselt Viljandi Tulevik, kelle raske algus oli aimatav, sest seda ju rõhutati ise, et ei ole hooajaks valmis, aga nüüd siin esimese ringi teises pooles on mängitud küll ja on mängitud hästi. Võidati viimati Narva Transi võõrsil, see on ikkagi selge saavutus, selge kõva tulemus ja ma arvan, et Kaimar Saagi tulekuga on ka see meeskond saanud endale sellise valmise liidri, korraliku liidri kapteni. Tabeli teisest poolest on kahtlemata FC Kuressaare olnud selleks meeskonnaks, kes on üllatanud, sest see, ütleme, kui me jätame siit esimesest ringist selle Flora mängu välja, siis kuidas Levadia hoiti ainult penalti värava peal, kuidas Kalju hoiti nulli peal, see on ikkagi mäng, mida me ei ootaks tabeli eelmise aasta 9. meeskonnalt. Ja Jan Vasinski on praegu suutnud selle meeskonna panna mängima. Ja talvised täiendused kaitseliini keskväljakule on toonud sellise ühtsuse ja natukene kõrgema kvaliteedi meeskonda. Meeskond on oluliselt stabiilsem ja on tõesti selle ühe erandiga suudetud vältida ära vajumise. Sellised olid esimese mängude ringi jutud. Kui palju me näeme veel ootamatusi, kui palju üllatusi, kelle kaela riputatakse medalid, see kõik on õnneks jätkuvalt lahtine. Premium Liiga hoiab meeli põnevil ja meie hoiame Premium Liigal silma peal. Milline Premium Liiga 10. vooru kohtumine väärib kõige teravamat tähelepanu? Tallinna Kalev Nõmme Kalju pole halb kandidaat, sest avaringist tegid need meeskonnad ju väga haareva 2-2 viigi. Samuti mitte Tallinna Levadia Tartu Tammeka, sellepärast et võõrsil oli Levadia Tartu meeskonnaga päris suurtes raskustes. Aga peamine fookus peab kuuluma siiski lahingule Narva Transi ja Paide linnameeskonna vahel. See on mõlema meeskonna jaoks väga-väga tähtis kohtumine. On oodata tulist lahingut, millele tasub kindlasti ise kaasa elada. Jalgpalli otsülekanded on vaadatavad erinevates ERR-i kanalites ETV Plus, ETV 2, aga ka veebiportaalides soccernet.ee ehk siis meie omas ja jalgpall.ee. Aga selleks, et olla kursis kõige olulisemaga, kõige tähtsamaga Premium Liigast, tuleb vaadata saadet Silm peale ja seda igal neljapäeval. Aga et seda vaadata, tule soccernet.ee lehele ja kindlasti lisa YouTube'is meie kanalile subscribe ehk telli, sest nii saad olulise info kätte kõige kiiremini. Aitäh, et vaatasite, kohtumiseni!